Salam sejahtera semua. Pada hari ini Cikgu akan sambung topik yang kemarin yang Cikgu tak ajarkan yang topik yang sebelumnya. Hari ini Cikgu akan mengajarkan bagaimana untuk menentukan keberangkalian satu peristiwa bagi taburan normal dengan menggunakan jadual yang diberikan pada pelajar semasa SPM dan menggunakan juga graf untuk mentafsir keadaan yang diberikan. Oke, sebagai permulaan, Cikgu akan bawa di sini untuk memahami sedikit tentang jadwal tersebut. Apakah itu keberangkalian bagi skor Z? Oke, keberangkalian bagi skor Z untuk taburan normal piawai yaitu PZ lebih besar daripada Z kecil boleh ditentukan dengan menggunakan sifir. Oke, ini adalah sifir taburan normal piawai. Oke, sifir ini dibina berdasarkan konsep bahwa keberangkalian satu taburan normal diberikan oleh luas di bawah graf dengan jumlah luas di bawah graf ialah 1 unit. Ini maksudnya beginilah. Ya. Dia begini. Oke. Dan nilai di bawah graf semua ini yang bersamaan juga dengan keberangkalian adalah bersamaan dengan 100% ataupun 1 unit kuasa 2. Oke. Tetapi untuk graf ataupun sifir ini, oleh kerana dia tahu bahwa ini adalah simetri, maka dia buat begini sajalah. Dia begini. Sifir itu dia bagi separuh saja. Itu sebabnya sifir ini dinamakan sebagai keberangkalian hujung atas QZ bagi taburan normal 0 N 01. Maksudnya ini adalah ekor atas, hujung atas lah. Ya, dulu dipanggil ekor atas, sekarang hujung atas. Ini hujung atas, yang ini adalah hujung bawah. Kalau dia ada nih, tail yang di bawah lah. Oke, apa lagi? Mengenai tentang ini adalah nilai-nilai Z yang boleh dibaca daripada 0 hinggalah 3. Oke, yang ini adalah Z bacaan dia 0, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dan kawasan ini pula ada juga satu skala yang lain 1 hingga 9. Kalau kita menggunakan bacaan daripada sini, maksudnya kita kena wajib tolak. Ini semua kena tolak lah. Oke, kita membacanya berdasarkan ikut daripada row dan kolom. Oke. Dan satu lagi yang paling penting ialah setiap nombor pada kawasan ini dia adalah nilai dalam 3 atau 4 tempat perpuluhan. Maksud dia begini. Kalau dia 8, dia akan menjadi 0.0008. Kalau kita ambil 26, dia akan menjadi 0.0026. Begitu ceritanya. Alright, kita pergi ke jadwal itu. Kita lihat jadwal itu, biasanya inilah jadwal yang akan diberikan semasa SPM nanti. Kita lihat di sini Z, nilai Z. Nilai Z dia bermula daripada 0 hinggalah ke 3. Oke. Dan kita dapati di sini adalah paling tinggi nilai dia adalah 0.5 dan paling rendah 0.00100. Oke. Ini kita tengok. Jadi yang keberangkaliannya adalah yang kawasan ini. Semua ini keberangkalian dia. Berlakunya sesuatu peristiwa. Misalnya di sini. Oke. That's why kita kena tukarkan kepada Z dulu. Lepas Z baru kita gunakan jadwal ini untuk membacakan keberangkalian dia. Begitu. Seperti yang katakan tadi, Z itu
dia adalah ini ada apa itu? Dia ada dua-dua tail lah. Dan untuk sipir itu dia hanya ada satu tail saja, yaitu upper tail ataupun ekor atas lah. Ekor atas ataupun nilai dia panggil di sini ujung atas. Ujung atas ya. Dia hanya berikan yang ini. Jadi apa maksud dia ini ialah sekiranya ada nilai-nilai yang ada pada sini, kita kenalah satu. Kita kena buat satu konsep yang dikenal sebagai konsep penting ya. Ini mirroring. Cikgu sebut mirroring sebab maksud dia setiap yang ini kita kena tukarkan kepada bentuk begini. Oke. Mesti begini. Kalau ada di sinilah. Kalau yang sudah ada di sini sedia, tidak payah lagi. Dia memang begitu saja. Oke, kita buat soalan contoh 18. Oke. Diberi Z ialah pembeli ubah rawak selanjar yang bertaburan secara normal piawai. Cari P Z lebih besar daripada 0.235. Oke, untuk E, apa yang kita perlu lakukan ialah P, kita tulis dulu, Z lebih besar daripada 0.235. Oke, kita haruslah membuat dia punya graf dulu. Oke, ini adalah graf dia. Kita buat dulu. Lebih kurang lah. Selepas itu, oleh kerana dia positif, dia kawasan ini saja. Maka kita buat dari sini, ini adalah 0.235. Dikatakan Z lebih besar lah, maksud dia kawasan inilah. Kita lorek sedikit. Alright. Kita lorek. Jadi, setelah kita buat itu, memandangkan dia tidak ada negatif di sini, dia positif, dia agak direct sajalah. Apa yang kita buat seterusnya? Kita membaca 0.235. Oke, kita lihat balik graf itu. Oke, 0.2, oke, yang ini 3 dan 5. Oke. Lepas itu 0.2 dia akan di sini ya. Dia akan di sini, bertemu di sini. Lepas itu untuk tolak pula dia adalah 19. Oke. Dengan information itu, maka kita bolehlah menulisnya sebagai 0.4090. Mana kita dapat nih? Kita tengok nih. Yang nih. Yang inilah 0.4090. Dan kawasan ini, masih ingat cikgu cakap tadi, dia tolak. Jadi 19 di sini bermakna dia adalah ditulis sebagai tolak 0.0019. Oke, jadi dia yang kita dapat daripada sini bersama dengan kita gunakan calculator adalah 0.4071. Selesai untuk soalan E. Oke, soalan B pula. B adalah P Z lebih kecil daripada negatif 2.122. Oke. Sama juga dengan cerita ni, kita kena buat satu lukisan atau lakaran lah untuk memahami keadaan ini. Oke. Ini adalah lukisannya. Ini adalah negatif, betul? So, kawasan ini dia berada pada kawasan ini dan ini adalah lebih kecil. Maksudnya kita kena buat begini. Lepas tu lebih kecil merujuk kepada kawasan ini. Yang nilai ini adalah 2.122 negatif. Okay. Dan masih ingat lagi cikgu katakan bahawa kita kena ada konsep mirroring. Jadi kita kena mirror dia pergi sebelah upper tail ya. Jadi dia akan jadi begini.
Ini dia akan jadi begini. Kita mirror. Ini dia akan jadi 2.122 begini. Oke. Setelah itu, kita barulah merujuk balik kepada sifir yang telah diberikan. Kali ini dia punya nilai sebagai nilai 2.122. Jadi kita tunjuk balik sifir itu. Oke. Kita rujuk kepada 2. Oke, mana itu 2? 2.122. 2.122. Jadi kita akan dapat 2.1 ini nilai dia adalah yang ini dan penolakan dia adalah yang ini. Oke. Oleh itu kita tulis di sini nilai bagi yang tadi itu adalah 0.0170 tolak 0.0001. Oke, tengok balik betul atau tidak. 0.7 2.1 212. Sorry, 212. Sorry, tadi juga silap 2.1 pula. Yang ini. Yang ini. 0.070 ya. Oke, betul. 0.70 dan ditolakkan, berapa ditolakkan? Tengok di sini ditolak, dia adalah merujuk kepada 1. Oke. Oleh itu, dengan menggunakan calculator, kita akan dapat jawaban sebagai 0.0169. Oke, ini ada jawaban B lah. Oke. Seterusnya, untuk C. C diberikan sebagai C P dalam kurungan Z bernilai lebih besar daripada negatif 239. Oke. Jadi kita sekali lagi kita kena buat lukisan dia dulu. Lukisan itu begini lebih kurang lah. Lepas itu dia begini. Dan ditandakan dia memandangkan oke, saya tulis balik ke senang. Terlupa pula. Oke. Jadi nilai yang kita mau cari adalah P Z lebih besar atau sama dengan negatif 1.239. Oke. Oke. Dari sini kita tahu bahwa negatif berada pada sini. Jadi kita akan garis di sinilah negatif. Kemudian Z melebihi daripada 1.239. Maksudnya ini 1.239 lebih besar atau melebihi, maksudnya nilai kawasan ini. Oke. Oleh sebab masih ingat lagi dia kena konsep mirroring, maka kita kena kita kena mirrorkan dia. Jadi dia jadi beginilah yang baru. Oke. Konsep mirroring ini penting untuk menjawab soalan disebabkan kita diberikan sifir separuh yang di atasnya. Oke. Jadi jika konsep mirroring dibuat dia jadi begini. Oke. 1.239 di mana nilai itu dia jadi begini. Oke. Ini ya error. Oke. Macam mana untuk membacakannya? Oleh kerana kita tahu
nilai. Oke, sebelum itu kita mau cari nilai ini ya. Nilai ini, jadi dia nilai itu adalah kita tulis pada sini P Z lebih besar daripada negatif 1,239. Oke, berdasarkan yang ini kita baca balik 1,239 itu di atas. Oke, dengan menggunakan jadwal 1,239. Oke. 1,2 dapat ini dan untuk 9-nya dapat ini. Right? Oke. Tetapi memandangkan ini, kita ketahui juga nilai semua nih, luas ini adalah bersama dengan 1 yang cikgu telah ajarkan, bersama dengan 1 unit kuasa 2. Oleh itu, untuk mendapatkan yang kawasan ini semua nih, kita kena tolakannya daripada 1. Jadi sebab nilai ini hanya membaca ke atas saja. Jadi 1 tolak, oke, 1 tolak, dia begini, 0,1093. Yang ini ya, kita baca 0,1.23 yaitu 0,1093. Lepas itu ditolakkan dengan ditolakkan dengan 0,0017. Bila kita selesaikan, kita akan dapat sebagai 0,8924. Selesai untuk C. Kita buat pula D. D diberikan sebagai, sebelum itu ada mungkin ada yang tanya, cikgu ada bezakah di antara begini dengan yang begini? Sama saja ya, sama saja. So, telah diterangkan pada subtopik yang lebih awal sebenarnya, benda ini adalah dianggap sama saja. Jadi ini adalah sangat memudahkan lah sebenarnya. Kita tengok D pula. D diberikan sebagai, soalan dia adalah dia mau cari nilai Z, di mana Z itu lebih kecil daripada 2,453. Ini ya 2 poin. Alright. Seperti biasa juga, kita cek balik soalan tu. D ya, 2. Kecil daripada 2,453. Kecil. Ngam. Seperti biasa kita kena buat lukisan. Kita mau tentukan di mana Z itu berada. Dia positif. Maksudnya dia positif. Ini adalah nilai 2,453. Lebih besar atau lebih kecil? Lebih kecil. Yang lebih besar, lebih kecil maksudnya kawasan yang dimaksudkan itu diloraikan dan lebih kecil yang inilah. Jadi di sini kita lihat bahwa ada 2 bagian. Ini bagian positif, ini bagian negatif. Ada 2 di sini. Ada 2 di sini. Jadi kita kena buat beberapa langkah lah kita untuk mendapatkan ini, yaitu kita mesti tolakan daripada 1 untuk mendapatkan ini. Jadi sekarang kita baca pula 2,453. Bagaimana untuk membacakannya? Tukar mata pen supaya mudah nampak. 2,453 itu dibacakan daripada ini dia punya 2,4 ini adalah 5 dan ini adalah 3. So ini 2,4 dia jatuh kepada yang ini kita akan jatuh kepada sinilah. Walaupun dia begini.
the next. Kita jangan ambil yang di atas, kita ambil yang di bawah. Lepas itu untuk 3 pula, kita ambil 6. Oke, selari dengan ini. Alright. Seterusnya, kita buat operasi itu penolakan daripada graf itu, daripada jadwal ataupun sipil itu kita dapat bahwa 0.1 tolak 0.00714 tolak 0.00006. Oke, jawabannya kita gunakan kalkulator untuk mengiranya. Kita akan dapat 0.9935. Oke, ini adalah jawaban untuk D. Oke, baiklah. Seterusnya, kita ke I ya. I. Kita tengok di atas, apa jawab soalannya. I adalah P dalam kurungan Z berada di antara 0 dan 1.236. Bermakna ini ditulis begini. Oke, masih lagi tulis begini, kita tulisin supaya mudah. P 0 Z 1.236. Oke. Seperti biasa kita buat lukisan dan kita tentukan rantau di mana Z itu berada. So, ini adalah 0, ini adalah 1, ini positif. Jadi 1.236. Jadi rantau yang dimaksudkan itu adalah di sini. Oke. Di sini. Dan ingat juga, untuk separuhnya adalah 0.5 luas ya. Ini pun 0.5, ini 0.5, di mana 0.5 campur 0.5 jadi 1. Oke. Jadi, kita hanyalah membuat, tidak payah mirroring, sebab ini berada pada positive side untuk sifir tersebut. Jadi, apa yang kita perlu cari ialah 1.236. Oke. Oke, dengan menggunakan jadwal ini 1.2 di sini, 3 di sini, 6 di sini ya, penolakan yang baru. So di sinilah 6. Oh, sini 11. Oke. Oleh itu, kalau kita lihat di sini, ini adalah separuh, jadi dia bermula dengan bukan 1 tapi 0.5, sebab dia separuh. Kita mau separuh, dia mula-mula betul-betul daripada sini. Oke, 0.5 tolak dengan yang nilai kita baca di atas sebagai, tinggal balik, kosong poin 0.93, yang ini 11. Oke, jadi kita tulis beginilah, 5 kurungan 0.1093, sudah tolak 0 poin yang 11 itu 0.011. Oke, ini jawaban untuk ini dia akan dapat, kalau kita gunakan calculator, dia akan dapat sebagai 0.3918. Oke, ini jawaban untuk I. Oke. Oke, baik, untuk F pula. F. Oke, soalan F adalah, kita lihat di atas tadi.
F. Oke, yang ini F. Jadi P kurungan negatif 0,461 Z di antara nilai ini dan 1,868. Seperti biasa kita kena buat lukisan untuk menentukan rantau di manakah yang dimaksudkan dengan soalan ini. Oke, ini negatif 0,461 maksud dia di sinilah. Oke, 0,461. So, yang ini pula adalah positif, jadi di sini 1,868. So, nilai Z itu adalah di antara ini. Oke, nilai Z. Untuk ini, kita buat penolakan. Kita tolak daripada 1, kita mencari nilai yang ini. Nilai ini adalah di mana P Z kurang daripada negatif 0,461 dan juga ditolakkan lagi dengan nilai untuk P Z melebihi daripada 1,868. Okey, yang ini ya. Jadi sekali lagi kita lihat ini dia berada pada negatif, jadi kita kenal konsep mirroring. Jadi jika kita buat konsep mirroring, kita perlu cari ialah melebihi daripada 0,461. Okey, kita rujuk kepada gambar rajah di atas ataupun zero square 0,4 6 dan 1 situ. Jadi ini kita akan dapat sebagai 0,4 ini 1,4 0,4 di sini. 0,4 ini adalah 6, ini adalah 1. Okey. Jadi 0,3228 ditolak dengan 0,0004, kita akan dapat sebagai calculator. Yang ini 1 masih tolak 0,3224. Okey, untuk yang ini pula 1,868, kita rujuk kepada graf tersebut ataupun jadual itu 1,868. Okey, 1,8 lepas tu dia mau 6 1,86 dan 8. Okey. Jadi 0,0314 tolak dengan 0,0006. So kita akan dapat jawapan sebagai 0,0308. Okey, bila kita kira dia menggunakan kalkulator, kita akan dapat sebagai 0,6468. 6 ya. Okey, ini jawapan dia. Alright, kita pergi ke G. Okey, kita pergi ke G. G ada sedikit teknikal, dia menggunakan modulus di sana. G itu terlihat P dalam ini adalah nilai modulus, Z lebih besar daripada 2.063 ya. Jadi kita tulis di sini. Kalau begini bagaimana pula? P modulus Z lebih besar daripada 2.063
bermakna yang ini cara melukisnya masih juga dengan lukisan. Bila lebih besar daripada 2.063 bermakna ini siapa? Dapat ini apa itu dia punya luas yang mau dicari adalah yang inilah di atas. Oke. Oke, untuk yang di atas ini maksudnya ada dua bagian, sini dan yang di sini. Jadi bagaimana untuk mau cari dia, kita cari luas sebelah sini dan cari luas sebelah sini. Ini diberi sebagai 2.063, ini negatif. Sini adalah 2.063 juga. Jadi paling mudah ialah kita baca direct ialah baca direct 2.2063 yang sini ditambahkan dengan yang 0.2063 yang satu kali lagi. Jadi maksudnya dua kalilah nih. Oke, kita baca sekali saja dan kita dua. So ini bermakna oleh karena dia simetri, kita dua didarabkan dengan dengan nilai yang kita dapat daripada 2.063. Kita tinggal balik jadwal itu. Oke. Ini ya. 2.063. 2.0. Lepas tu dia mau 6. Sini 6. Dan dia mau tolak dengan 3. So, 0.0197 ditolakkan dengan 0.0001. Yang inilah. Oke. Maka kita akan dapat sebagai dua kali 0.0196. Oke, daripada ini kita guna kalkulator, darab sialah. Darab kita akan dapat sebagai 0.0392. Selesai untuk G. Dan yang terakhir adalah H. H pula ialah dikatakan bahwa kalau kita rujuk balik di atas, mana itu atas? P modulus lagi Z kurang daripada cos 1.763. Oke. Jadi P itu modulus Z ya kurang sama dengan 1.763. Sekali lagi kita kena buat lukisan. Oke. Lukisan ini kemudian kita taruh sini min. Kemudian kita tahu bahwa dia kurang, maksudnya satu dia ada sini satu, dia ada dua. Kalau modulus dia akan dua. Jadi 1.763 yang pertama dan juga yang kedua adalah 1.763. Oke. Jadi nilai yang kita mau cari luas adalah kawasan ini. Oke, kawasan ini. Alright. Jadi untuk ini, yang ini kita tidak payahlah kita buat direct bacaan. Yang ini kita kena buat mirroring. Dan bila kita buat itu, kita akan dapat sebagai satu tolak keseluruhan total ya satu P Z kurang daripada negatif 1.713. So kita mau cari ini nilai ya. Bila kita mirror dia akan cari yang di atas. Kemudian tolak lagi dengan P Z melebihi ya. Ini melebihi 1.713. Oke. Oke. Ini kita buat bacaan dia sekali lagi, yaitu jika dia melebihi daripada itu,
maksudnya kita buat samalah. Jika dia ini bertukar tanda, dia akan jadi 1 tolak 2 bacaan 1.713 lah. Oke. Jadi kita tinggal balik 1.7 kita lihat balik 7 1 dan 3. Oke, ini. Jadi 0.0436 tolak dengan yang inilah 3. 36 tolak 3. 1 cek balik ya. 1.7 oh bukan 73 76 1.7 sorry ya 1.76 sini kawasan ini. Oke. 1.7 6 3. Alright. Jadi 0.0392 tolak dengan 3 lah. Dapatnya, maka kita akan dapat jawaban sebagai, kita balik ke sini, dia akan dapat sebagai 0.0389. Oke, sudah ini kita buat penolakan. Menggunakan kalkulator kita akan dapat sebagai 0.9222. Oke, demikianlah contoh-contoh yang cikgu berikan hari ini untuk bagaimana untuk membaca skor Z itu dengan penggunaan sifir untuk apa itu ujung atas ya, ujung atas. Oke, sekian.